Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei ko'alia prioridade Timor-Leste ba adaptasaun mitigasaun Timor-Leste iha Dubai. Tuir komunikadu ne'ebé STL asesu husi média Prezidente sesta ne'e, Prezidente Repúblika viajen ba Dubai, Emiradus Árabes Unidus, partisipa Simeira Asaun Klimátika Mundiál, no sei ko'alia maka'as kona-ba adaptasaun mitigasaun. Prezidente Ramos Horta mós sei ko'alia liu kona-ba prioridade sira Timor-Leste nian ba adaptasaun no mitigasaun. Nasaun ne'e halo ona planu adaptasaun nasionál, programa adaptasaun nasionál ba asaun, no halo revizaun ba kontribuisaun nasionalmente tuir rekizitus husi UNFCCC. Durante vizita, Prezidente Ramos Horta sei hala'o sorumutu bilaterál ho nia Eminénsia Major Imam Al Azhar, Profesór Ahmad Al Tayeb no Juís Abdel Salam husi Konsellu Muçulmanu de Ansiãos. Durante vizita ne'e, Prezidente Ramos Horta sei hala'o sorumutu bilaterál ho nia Prezidente konklui nia atividade hotu iha Dubai, Emiradus Árabes Unidus, iha loron 3 fulan Dezembru tinan ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.